RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø ètāshìnøng we vnvm chvngrì shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà ciq nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 28 ciq kèní 31 ciq vdùng taqkèní íe. Piterí ang svng, èyà ngò, nøngmaqí nø vl dv́ngte shvlà ngì nø nà svng cà nìe a lòe. Wekvt Yesuí ngàí namaq svng v̄la nìni, ngà dvpvt gø, dvbùshv̀ngkà dvpvt gø, vdè chø̀m, angnvm angchvngrì, angpè angmè, angcǿ angcèrì, mø̀íni, hv́ng rvmárì là ngò we kagǿ gø, vkvp bàn taq gø, chø̀mrì nvng angnvm angchvngrì, angmè maq nvng cv̀mrérì, vrá rvmárì taq gø, tiqyá dvtv̀ng lú nòe. Vrá vrè we gø vhǿmlv́m íe. Dvgáni tuqra bàn taq gø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m íe. Iwe mé tiq írì mvme nø lv̀ngdø̀m svng vjāv̄me. Lv̀ngdø̀m írì gø vzv̀ng kaq mé tiq yv́ng ív̄me a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.